varðandi tónleikana þína í Hörpu 12. oktober. Já. Mér langar svolítið að vita, getur þú staðfest fyrir mig að Hekla hafi keypt 400 miða á tónleikana? Nei. Þú getur ekki staðfest það? Nei. Nei. Ok, því að Hekla er búin að staðfesta það fyrir mig? Já, það er bara ekki rétt. Það er ekki rétt? Nei. Ok, þannig að Hekla keypti enga miða á tónleikana, já. Ég, sko, Bjartmar, ég er bara vel ekki að tala við þig. Þú veist, hér kemur þetta bara ekki við. Nú varst sást þú samninga við að við heklum úthlutun lóðar án útboðs. Vertu blessaður.